Nota ku Minister di Hustisia ta bai entregá na Parlamento ku pasonan konkreto pa elevá seguridat na kia. Esaki ta un paso ku a wòrdu reuní riba dje den e reunion di Komishon Fiho di Hustisia, kaminda Minister di Hustisia bin duna un splikashon di kiko a sosodé na kia. Anto den e reunion ei nos a puntra Minister pa entregá un nota, anto esei si tur kos ta bon nos lo risibié e siman aki, pa asina wak si mester di fondonan adishonal. Pasobra esei tabata e meta tras di e reunion, pasobra nos ta sostené Minister di Hustisia i si ta nesesario pa aloká fondonan adishonal, komo frakshon di mep nos a vosiferá esaki, nos lo duna Minister e sosten pa aloká e fondonan aki tambe. I p'esei nos kier sa e pasonan konkreto. Minister di Hustisia a bisa nos si ku den e presupuesto aktual e tin espasio pa kuminsá ku e promé pasonan i e demas pasonan lo e present'é na nos i huntu ku esei tambe spesífikamente kuantu fondo, kuantu plaka esaki lo kosta pa wak si ta nesesario pa aloká fondonan adishonal.